Kamisakisipktasa, jilatanaka, kullakanaka, ullarapxañäniwa Tatitun arupa. San Mateo qillqatana, jalja 26, t'aqarakiwa 47, nayraqataruwa ullarapxarakiñäni. Ukhamax katupxtati, ullarapxañäni kamsisa Tatitun arupax. Ukham Jesusax parlaskipanwa Judasan jupan ukar purini, kawkïritix 12nit maynïrinaka uka, jupampisti walja jaqinakarakiwa jutapxäna, espadanakampi apt'ata lawanakuna, jupanakasti jutapxänwa kunjämtix sacerdotenakaxa jilïrinakapaxa ukhamarakiwa chuymani jilïrinakasa khitinkäna ukhama. Jesusax aljantir Judasasti jupanakarux akham sä yatichäna: Khitirutix nayax jak'achasï ukäniwa, jumanakasti katuntapxäta sasa. Purinisinsti jupaxa Jesusaru sänwa aruntasa: Yatichiri, sasa. Ukatsti jamp'att'arakïnwa. Jesusasti Judasarux sarakïnwa: Amigo, kunarutix jutkta ukxa luraskakim, sasa. Ukapachawa jaqinakax Jesusaruxa katuntäna, ukatsti preso apapxäna. Ukapacharakiwa Jesusampi uka maynïrixa espadampa may khuchuqarakïn jinchu. Jesusasti ukat juparuxa sänwa: Espadampi imañamparu jimaspan nuwasirinaka, janiy yak nayatix munirista ukaxa Awkixat mayrista yanapa, jupasti walja waranak angelak khithanispa ukaxa. Ukhamasa ukasti kunjämatsa phuqhapxaspa, uka qillqatanakxa phuqhasirakispa. Ukhamarakiwa chuymasanakax kunjämas jiwasana, taqini jiwasa jaktan ukaxa. Ukatsti utjarakiwa kunjämas jiwasanakax wali sumäspat jiwasan qamiriña, wawanak sum uywasiña. Ukaru jiwasaxa wal wayusiskaraktan, uk nayraqat lup'tan jiwasax. Akar jutasasti, jupax jaytawarakiwa janchipa jiwasanakaru qhispiyañataki. Uka chuymasanakasti, arkañat jisk'akipi jiwasan chuymasax arkañatakix Tatiturux. Maysar facilakpi jiwasanakax apanukuraktan Tatitur arkañ. Jesusasti, kunawrsatix jutixa. Jiwasanakar qhispiyir jutstuxa, aka juchanakata. Jupasti t'aqhisiwarakiwa cruza tuqina ch'akkatata. Ukhamawa, jupaxa, kunjämanak luri jiwasanakataki, kunjämtix munasiñap layku, jiwasanak layku, jupaxa ch'akkatat uñjasiwaraki. Uka fariseo, jupaxa, uka cruzan jiwi. Ukampiwa q'ala kunatixa, jupa lurañapäki uk phuqhawaraki. Kunawsatix jiwasaxa jakañan sarnaqtan Tatitun irnaqäwipanxa. Kunawsatix iyawstan Tatitur jiwasax. Kuntix jiwasa lurktanxa. Tatituw jiwasar yanapstan sas. Uk jiwasax amuyaraktan. Janipi uka iyawsañakïkarakiti, jan ukax kunawsatix jiwasax uñjtan kunjams jaqinakax sarnaqki uka. Janiw nax iyawsañanikti suma. Nax jan ch'amanikirakïtwa, may jillaythasirjamarakïtwa. Aka lup'iwinakasti naya manqhankarakipï. Ukatwa, ukanakaw nayaruxa Tatit tuqiruxa wayurakitu. Nax Tatitun arup qhanañcharak, nax pastoräskasa. Nax Tatitun qullan arupanak ist'araskarakpi taqinitaki jupanakar yaticht'añataki. Tatit Jesusax kunjams qhanañchäna uka tiempuna. Jupax wala usutanakpi qullaskarakïna. Jupax jutarakiwa, jiwiriw juti uka cruza tuqir, ukaru jupax jutawaraki. Jupasti uka cruza tuqin jiwañaparaki. Ukapi Tatitun voluntadapax. Uka jupa, uka misionaru jutarakixa. Jupax katjatarakiw uñjasi. Jupax iskapañ inas puyrirakchisapäna, yaqha jawjar inas jaltañ puyrchisapäna. Jan ukasti jupax katuntatakirakiw uñjasi. Uka Calvario tuqiru makhat uk sarsaraskwan jiwawaraki. Tukuyxasinsti, taqpach aka jiwasan juchanakas, aka mundo ukatpi jiwasar qhispiyañatakiwa uk jupax phuqharakixa. Ukatwa jiwasatix sum uñch'isna aka Tatit Jesusaruxa, jiwasatix iyawsnaxa, jumanakaxa, jumanakax inas pächasip inas. Jiwasax iyawsaskas Tatituru, awisanakasti. Inas janjamaki, janjamaki waljamäkiti, nayar janirakis wal sarkit lurktixa sas. Qhiparukipï kutt'añ munapxaraktanxa. Tatit Jesusax janipi ukhamäkitixa. Jupax kunawsat iskapañ puyrkasapan, janiw jupax iskapkarakiti. Jupax fácil iskapaskasapäna. Jupax ch'amanïchixay Tatitun wawapächi, jupax uka mä art'äwimpikiw taqi kuns jupax lurarakisapäna. Jan ukatsti, jupax jiwawayiwa cruza tuqiru jiwi, jiwasanakar munas layku. Uka munasiñapata jiwasar khuyapt'ayistu, ukat qhispiyat jiwasanakax uñjasiraktan. Q'umacht'ata. Jupawa jist'araraki. Kunatixa jist'ari thakhi alaxpachar puriñataki. Aka alwasti jiwasanakaxa, kunatix aka Tatitun arup jiwasax jist'añatakiwpï akan tantachisiraktanxa. Kunjämatsa jiwasax alaxpachar pursna, uk jiskt'astan janicha. Tatit Jesusapï crucificat jiwawarakixa, juchanak layku. Kuntix jiwasax katuqañäkasan, ukpï jupa katuqawaraki. Jiwasan t'aqhisiñas jupaw t'aqhisiwayaraki. Jupapï cruzar ch'akkatata, juchanakas layku. Uka layku jiwasax puriraksna alaxpachar. A ver, pastor, uksu para jiwpancha Jesusjama. Janina kun lurkiristi, kunpins lurkiristi. Jan, anax iskapxiristpi, uka buskich, uksanakarunax jalt, kawkha qalarus imantasiriristi. Yaqhaw, Qawqha kunaymanax iskapiristxa. Jesusasti janipï iskapkiti, jan ukwasti cruza tuqiruw sari, jank'akirakiw sari. Kunatakis uk sari, jiwasanakan juchanakasat qhispiyañatakirakiwa. Ukan jupax t'aqhisiwayi. Kunatix jiwasanak katuqkañasanxa, ukpï jupax katuqawarakix. Taqpach kunayman t'aqhisiñanak uk jupa katuqawayi. Chapï jiwasasti, janipï juchararäxtanti, ukat Tatit nayräxar purirakisnax. Ukatak jiwasatakis t'araway, uk puriñasataki. Akana ministerio apnaqaskasasti, Tatitur iyawsas, nax aka, nax wal jakawayt aka tiemponxa. Aywisasanakasti. Jan walinakpï nax aywisasax lurarakt. Aka pastori sarnaqkt uka, nax iskapxañ munaraktxa. Nax sarañ munaraktpï aliq mä thak wali sum hasta all ukhamanakpï amuyaraktxa. Nayapï ukhamätxa. Jesusasti nayjam jakasapän ukasti. Jan jiwkasapänku, janipï juchanakasa qhispiyatäkarakisnäntix. Jupapï taqi kun uka katuqañanakas jiwasanak uk jupa katuqawaraki. Jupa cruzar ch'akatat, ukat jiwasar p'amp'acht'awarakt juchanakas. Munasiñap layku, uka layku jiwasaxa alaxpacha markar mantarakiñäni. Jichha jakasktan. Nayax sarañaxa, alwat sarañaxaw iglesiarux sas. Taqi chuymampi sarañaxaw. Tukuyxan kusti. Nax urarakiw Tatit nayräxan mayt'asi ukham mist'aniwayäsas. Uka chuymanakasi. Ukham chuyman. Aka chuyman jiwasa arksnasti. Kunas maynirixa. Jan yäqasisakipï jakaraktanxa. Na ukhamarakitpï. Jesusatix uk lurasapänxa. Janiwa jiwasaxa p'amp'achatäksnat juchasanakat. Jupatix jan jiwkasapän juchanakas laykux. Kuns jiwasax lurasan. Kuns luraxsas. Jupatix sasapän janiw nax kun ak lurkirist sas. Jiwasasti juchararakisksnaw. Janipï jupax jiwawaykasapänti. Jupax jan juchaniskasawa, jupan tuqiw jiwasax Tatitux p'amp'achawaraksta juchanaksa. Kuntix jiwasax miriskayätan uk janipï katuqtanti, jan ukax Jesucristo katuqay cruzar ch'akkatatarakï jikxatasiway. Jupax jiwawayi, ukatpï, jupax imantatarakiwa, kimsürut jupax jaktaniraki, kunasatix jaktanxa ukax, kimsürutxa jaktanxa Jesusax, uka jiwäwitpï jupax jaktanirakixa. Jupax uka jiwañkama puri, jiwasanak layku. Ukhamaraki jiwasanakaxa katuqaraktan uka suma, suma uka bendición jiwasax katuqtan. Jupapï kunatix maldicionanakach uk jupaw katuqarak Jesusarakiwa. Wali suma bendicionan jiwasax jakawaytan. Nax pastorätwa. Janipï nax uka hermanonak nayraxan uk parlkarak. Janipï uksaskarakitix. Na, a veces janipï nax munkaraktix. Jan walt'äwinak utjki ukax nax jaltaraktpï. Wali kuna t'aqhisiñanak uka sufrimientonak pasarakt nax. A veces na iskapxañpï munta. Na uka chuymanirakiwa. Jesusasti. Janipï na persecucionanak. Mä k'anak na ukham pasawaraktpï, kunatix jan walinak. Jesusax. Nax iskapakiraktpï, Jesusasti, jupax cruzan jiwawarakipï. Ukapï Tatitun voluntadapänxa. Janiwa khitisa jiwasar aka qhispiykistaspati. Taqiniw juchaniraki. Q'añu jaqinak juchar aranaka malakar kunaymanapi utjaraktan. Kunawsati Jesusax jiwawayi crucificata. Kunatix jiwasan t'aqhisiñasan jan walt'anak ukanak q'alpi pax uka cruzanpi phuqhawayxaraki, pagawayxaraki. Jupax qhispiyawayistu, p'amp'acht'awayaraki juchanakasa. Sasa juchar arayätan sasaxa sistan janicha. Jumanakax sasipkaktaxay juchar arät sasaxa. Juchar arät uka juchanïp sasa. Inas juchar arätan ukatsti. Jesusapi katuqaway uka juchanakas layku, kunatixa t'aqhisiñäki ukanak jupaw katuqaway. Iyawsañ tuqiwa. Jiwasax p'amp'achatañasawa. Katuqarakismawa uka kunawsatix jumax iyawskäta uka. Ukatpi Tatitun munasiñap katuqaraktan, khuyapt'ayasiñap. Kunas mayax. Maya kunjamas uka Jesusa qhipu kimsürut jaktani. Walja kunawsatix qallchkt uka. Aka misión nayax wali ch'amarakïnpi manq'at t'aqhisipxarakta. Jesusas janipi nax ukampix payachaskarakiristix. Nax Tatitu nar ch'am churarakitana, ukanak t'aqhisiñanak ukanakan Tatitupi nar ch'am churarakitux. Nayax uka kimchun uksan nax qhanañcharakiyät Tatitun arupa. Mä tawaqituraki katuqäna, qhispiyasiña. Uka utapas uka phonsat uksankarakipï. Pax atapar mayiñapanu. Max qhanañchasma Tatitun arupa uksar nax tataxaru maya. Jumanakatix sarañ puyriristpï, jumanakay jawsapxitax sas. Ukat aka tawaqusti, awkipan, awkirakïnpi. Jilapax jupanakaxa, jupanaka ilis irnaqirirakïn sipi. Mä simanpacha. Na uksan campaña luraskaraki, janiw na uk armasiñ puyrkarakti. Na qhanañcharak Tatitun arupa. Naya. Kunjams Jesusax jiwasanakar q'umachawayst ukpï na jupanakar parlx jayararakiyät. Nanaka mayjraks katuqapxatätxa, mayjarakïtaynasa sas. Ukat aka ancianonak, kunakat, mayninakas taqpachapi qhispiyatarakïna. Nax wal yuspagararak Tatituru. Nasti, walpi kusisirakta, taqpach ilis ukhamaraki uka kimchun uksansti. Kawnasir nax tiemponïkayät uka. Uka phum uksanjam past'arakiyät, ukatsti. Uka tantacht'arakirït jupanakampipï, arukipt'arakiyät Tatitun arupa. Ukham jupanakampixa compartiskarakiyätxa. Chuymaxan kuns nax amuyiristxa. Jupanakasti qhispiyatarakïnpï. Jupanakax cambiasipkarakïnwa mä phaxsit, pay kimsir phaxsi. Janit nax sum qhanañchpachat naxsa amuyarakiyät. Ukat nax katurakiyät, amuyarakiyät. Aka katuqapxatay kunatixa. Pastor iglesiansti janipi jupax katuqkataynatix. Ukat pastorax jupanakarux mayirakitaynawa, phuqhañ liyi tuqita. Jan ukasti jupanakampix mayt'ayasirakïnpi. Nax chanipi jayarakiwan sarxti. Nax kusistapxän kuntix nax qhanach pastorat ist'apxän. Jupax uka liyitutpi parlarakïna, jupanaka phuqhapxañapaw sas. Na kunsa amuyayät uka ratuxa. Na ukapi, uka pastora mayjt'asirakipï jupax. Juk'at, juk'at. Ukat uka qhispiyatanakäki, ukar juk'at, juk'at jupanakar yatichaskasasti. Uka 11. Jupan cumpleañoparakïnpi. Qhipürut sarapxarakta uka Diego uksar. Uka Tatitunarap q'aranchap. Uka Padun uksarup sarxapxarakiyäta. Uka Diego Padun ukan Tatitunarap q'aranchaskasasti. Janipi, Señor, suyapt'isiñap churkarakitini. 20, 30, 40, 50, ukharakipxäna. Juk'at juk'atpï walja tantachasisinkarakïn mä urusti. Ukat uka iglesiankirinaka jupanakax tantachirakïna. Mä escuela qalltañän yatichañatak sasa. Kunas uka yatichäwi utax, uka misionero ukanakatakixa. Uka misioneronak jiwasax yatichañatakirakiwa. Kawkhans lurapxäta, iglesia tuqin sasa. Kawkhar jupanakasti ikinisti, iglesianikipxani. Kawkhans manq'apxani, iglesia tuqinraki. Jumas manq'añaniktat kunjamra manq'ayät jumast uka waynanakarusti sasa. Tatituw yanapstani sasa sarakiyät. Uka qalltata. Ukampi, uka utan yatichäwi qalltapxarakta. Pusinikipxarakiyäta. Tatitun arupi yatichañ qalltapxarakta. Uk yatichaskasasti. Sarapxarakta uka Diego uksar. Ukhama utjarakïnpi jilanakax qhispiyat. Yaqha ukar khitaskasasti, ukham. Ukatsti, uka misioneronak apayapxarakta, khitapxta. Aka taqiwjan utjaraki misioneronaka jiwasan. Panini, mayni, qhipäwjan kimsani jall ukham. Aka mundo enteropachana utjaraki. Jinakati jupanaka iglesiar sarki, ukanaka jupanakax sarakipi juchararätanwa sas. Juchararätanwa sas. Janipi juchararäkaraktanti. Jiwas lant khitis jiwix. Janipi uka jucha jiwasat ukax, jani juchararäktanti. Jiwasax qhispiyatarakïtanwa. Janipi puripkarakitaki. Taqpin jucharar ukat jupanakaxa, apanukutaraki uñjasisas. Jan ukasti, Tatit Jesucristo tuqirakiwa jiwasaxa, suma q'umachat uñjasiraktan. Kunatsa akax parli, Tatitux kamsistus, jiwasax justutan sipi, Tatituw si. Nanakax juchararapxayätawa, jichhax justupxtawa. Jumax justutati? Hermano, jumax justätawa. Jiwasanakax justütanwa, hermano. Ukhampi saraki taqpachan juchachaskat jupanakax apanukutaraki uñjasin. Jan ukatsti Tatit Jesucristo tuqirakiwa jiwasaxa qhispiyatätan. Tatit Jesús tuqi. Ukhamaraki Tatitun munasiñapat jiwasax qhispiyatätan. Ukapi jiwasaruxa justificawayarakistu Tatitux. Kunasa? Janipi maynix yatkiti ukatrakwa. Manak taqi maynir jumaru Tatitux sapxtam jumaxa, justätawa, justuta jumasti, jani juchanïktati sistuxay kunata. Tatit Jesusasti jiwasanak layku jiwawayi cruza tuqin. Taqi kun pagañasäkan jiwasanaka uk Tatit Jesusaw pagawayxaraki. Ukatpi justo tukuyatarakïtan jichhürunakansti. Tatitun arupax kamsis taqpachan juchachasipxta ukat jumanakaxa apanukutaraki uñjasipxta. Jan ukasti Jesús tuqirakiwa jumanakaxa khuyapt'ayata qhispiyata uñjasipxarakta kunjamti Jesusaxa pagawayi maya sapaki juchanakas layku. Vamos. Ullarañäniwa. Taqiniw juchachasi. Jumanakasti apanukut uñjasipxarakta. Jiwasax juchararay. Janiw khitis jan juchachasir utjkiti. Wali kusatan jiwasanakax. Juchañachasiñatakixa. Janipï jiwasax purirkayätantix. Jiwasaxa purirkayanti Tatitur jak'achasiñ, jan ukasti Tatit Jesucristo tuqirak jiwasax jak'achasiraksna Tatitu Diosar. Jupapï kunatix kasti jiwas katuqañäsäkän, jupax katuqawaraki. Ukatpï p'amp'achatätana. Tatitun munasiñapi inaki jiwasaxa qhispiyatätana, jiwasax justo tukuta. Ukhamaraki Tatitu. Jichhürunsti, khitï pasaya. Mä justoyan, justotaw. Akankaskarakiw aka hermanonaka, mä justotaw sasa. Sapa mayniruwa. Jupa chuyma Tatit tuqirak jiwasax qhispiyät, pawq'ipxaruwaraki, uka cruza tuqiru, ukatwa. Kunatix jiwasan juchanakasax p'amp'achataw uñjasiwaraki. Tatitun munasiñap laykurakiwa. Jiwasax justificatarakïtan. Tatitu ukhampi jiwasar arxayaraksta. Jichhürunsti walja pastoranakarakiwa iglesianakana, jupanakax janipï ak yatkarakitix. Ukham jupanakax Tatitun arup yatiyapxarakipï, ukat jupanakaxa juchararätan sasaw yatichasipkaraki. Aka jucharara q'añuwaqi sasa jall ukhampi jupanakax yaticharakixa. Ukatakpï parlapxarakixa. Tatitun arupan kamsisa. Juchanakas Tatit Jesusaw katuqawaraki. Jiwawayi. Crucificat jiwawayi. Taqi juchanakas p'amp'achawaraki. Ukham sixaya. Taqi jupax q'umachawaraksa. Jesucristoxwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Jiwasax juchararayatanpï. Jupawa juchanakas apxaruwayaki cruza tuqiru. Ukham, ukhat jiwasax qhispiyät suma q'umacht'ata uñjasiwayaraktan. Jiwasax juchararayatanpï, Tatitun arupansti. Kamsis juchararätan sipï. Kunastix jupax cruzan jiwawayki ukhaxa. Taqi juchanak jupawa katuqawaraki. Jani juchararäxtanti. Jiwasasti q'umachat jaqirakïtan. Amén. Jesusasti juchanakas layku jiwawaraki. Jiwasar qhispiyañatakixa cruza tuqiru jiwawaraki. Ukat katuqarakiwa. Jupapï Tatitun munasiñapat apaqatarakïna. Jiwasasti q'umachata inaki munasiñap layku. Kunatix Tatit Jesucristoxi. Jupasti q'umachawayistu, qhispiyistu. Kamsisa, inaki jiwasanakaru Tatituxa q'umacha, janiw kuns jiwasax lurktanti. Janiwa kunsa juchanakasatak lurkaraktanti. Mä justotawa. Ukham sistu Tatitux. Amén. Taqiniru ukham sistu. Mä juchararatawa. Mä justotawa. Ukham sarakstu Tatitux. Walja iglesianakarakiwa jichhanakaxa. Tatitur iyawsapxarakiwa. Jupa juchanakas q'umachaway. Ukatpï jiwasanakax janiwa sum iyawksan, ukat juchararät sasipkakixa. Kunatix jan waliki, jupawa katuqawaraki. Janiw juchanïxtanti. Jiwasax janiw kawkits t'aqhisxaraksnati. Kunas juchaycha tiemponxa, khititix jan iyawski ukarakiwa. Kuntix jan wal lurkayätan ukanakax, ukatpï Tatitu Jesusawa ukxa apxaraki. Tatit Jesusa jiwawayi juchanakas layku. Ukti chuymaman jumax katuqta, ukat juchamanakatsti p'amp'achatarakiyätawa, q'uma tukt'ayawayätama. Ukhamaxaya, amén. Tatitu kamsistus. Taqini juchanchasipta, ukat jumanakaxa Diosata jayar apanukutäpxta. Kunawsatix Tatit Jesucristo tuqiwa jiwasaxa qhispiyat jikxatsiraktana, kunawsatix jupaxa juchasanaka cruza tuqin jupax pagawayi ukata. Kamsañch mun uka, jichhürunakaxa. Taqinirakiwa. Aka uraqina saraktan jupanakarux. Tatitun wilapampiw juchamanakax p'amp'achata sas taqinirux sarakta. Jumasti q'umätawa. Janiw juchanïktati. Ukhampi jupanakaruxa saraktan. Ukham siwa Tatitun arupaxa. Tatit Jesucristo tuqi. Jiwasanakasti inaki munasiñap layku khuyapt'ayayistu jiwasanakaru. Ukat Tatitu kamsistus. Jiwasarux justo sistuxaya. Juchararaptacha, janiwa juchararaktanti. Justo jaqi tukuyatarakïtanwa. Tatituxa jiwasarux santota sistu. Jiwasax santorakïtan. Kunatsa jucharar jaqiyätanwa. Tatitux sistuxa, jumax santo justotaw sasaxa. Uka Jesucristokitan ukat. Jupawa taqi kun phuqhawayxaraki. Jupawi uka juchanakasat. Jupaw pagawaraki. Janiw juchararapkiti. Amuyapxtati. Jumanakasti justopxaraktawa. Kamsis Tatitun arupana. Jumanakasti Tatitun munasiñap layku qhispiyatäpxta. Tatit Jesucristo tuqi. Tatituwa jumanakar sapxaraktam. Jumasti justotawa. Jumax santorakïtawa. Jumasti qhispiyatarakïta. Juchamasti p'amp'achata, q'umachata. Amén. Iyawsapxtati ukaru. Janipï juchararapktantixa. Kuntix jiwasax jiwawayki, jupax kuns katuqan. Jupasti tukuyawarakstu taqiniru, q'uma, suma. Entiendipxtaxaya. Jumax wast'at juchanchasta, juk'amp juk'amp juchanchastan. Jesusasti wiñayatakiwa q'uma tukuyawarakstu. Wiñayataki. May kutikiwa uka santo lugaran mantasa, jiwasanakaru q'umachawaysta. Wali muspharkañapi aka Tatitun obrapax. Kunasti nax Tatitun arup qhanañchasta. Ukpï nax qhanañchaskarakta. Khitinakatixa juchanchaski. Juchanipxtsas. Nax k'aristwa, nax lunthatastwa. Kuna. Nax uka bosquer campor saraw ukasti. Kunatix kakichkunak manq'aw ukasti. Infiernoruna sarax sarakiyätu. Kunarustix Tatitun arup ullart ukkhasti. Crucificat jikxatsaway Tatit Jesucristoxa. Aka mundon juchapanak jupaxa q'ipxarwayi, taqi juchanaka jupapï q'ipxarwayi. Ukat taqpach juchanakas p'amp'achaway. Taqpacha. Jupasti, jupapi pagawayaraki. Ukhamaraki. Jiwasanakasti Tatitun wilapampi q'umachatarakitana. Walja pastoranak juchararätan sipkakiraki jupanakax. Juchararätan, juch lurtan ukatpi juchararätan, uk infiernoruy sarchispax juchan jaqix. Janiw ukhamäkit, jiwasan juchanakasaxa p'amp'achatäxarakiwa Tatit Jesucristo tuqi. Wiñayataki may kutiki munasiñap layku. Wiñayataki, jiwasaru q'umachawaysta, uma justotaw. Jani juchanïktat sañ mun ukax. Q'umatanu, santotanu. Tatitu jiwasaru uksistu, jiwasaru. Q'umachata, jani juchanïktat. Ukat alaxpachar sartan. Yaqhana, nax juchanchastxay, janiw walïkti, ukham sapxaraki. Perdont'itay Tatitu, nax k'aristxaya. Lunthatasiraktwa. Ukhampi urapxaraki. Jiwasan juchanakasasti, Tatit Jesucristorakiwa uk'ipxaruwayxa. Nipi jiwasan aka wiñay sarnaqañatak uñjasktan uk jichhür qharürtakïkarakitixa. Jani juchararäktanti. Taqpachan juchanchasi, jupanakasti tiqtatarakiwa Tatituta sarnaqapxäna. Jan ukasti Jesucristo tuqirakiwa q'umachat jiwasax jikxatasiwaytan mä sapaki wiñayataki inaki, munasiñap layku. Janiw jiwasa kun lurañs puyrkaraktanti. Tatitun wilapampiwa jiwasax justificata tukuyawarakstu. Juma hermanasti justütawa, hermano. Juma justütawa. Juchamax jariqatawa. Uka cruz tuqini p'amp'achatarakiwa juchamax. Ukham sasaw sistu Tatitux. Amén. Tatituwa. Nasti jiwasanakasti justo sasaxa. Kunajaman awisax lurtana, justorakitana. Tatitux jiwasar sistu santo sasa, jiwasax santorakitana. Ukatwa jan walinak lurtan, k'aristan, juchanchastan, kunaymanampi, jiwasax reconoceraktana. Ukat qhispiyasiñatakisti. Uka jiwasat castigaytañäkäsan uk Jesusar pasawaraki. Kuntï jiwasax katuqañäsäkänxa, uk Jesusarurakiwa pasayawayi, jupaw pagawaraki, ukat jiwasax wiñay jakañäni, jikxatasiraktan. Wiñayataki, juchanakas. Ukatpi jiwasax santo tukuyatarakitan. Jiwasan juchanakas Jesusaw katuqawayi. Jiwasanak layku. Jani juchararaqïktanti. Jan ukasti q'uma. Jiwasax santo tukuyatarakïtana. Ukhamasti, walja iglesianakarakiwa. Kunjams jumanakax juchararäptawa, nax lunthatasta. Jupanaka parlirjamaraki. Nas ukham chiqsapxarakchi. Nas k'arisipchi, lunthatsipchi. Uka juchasti, Jesusapi ukanak phuqhawayxaraki. Jupan munasiñap layku. Jup wiñayataki, janchip katxaruyawaraki. Jiwasa juchararätanti, janiwa. Jan ukasti, q'uma suma jaqi tukuyataraki. Ukhampi Tatitun arupan sarakixa. Ch'alwansti, jumanakaw tapxta akaru, hermanonaka, hermananakasa, taqinpi malakarätana. Janiw khitisan juchanïkpachati. Jani may kutikïkiti. Waljan kusanakaraki. Inasan amuyañjamäki, ukanakpi jiwasax luraraktan. Na, yaqha jaqin lutiparu manq'ir sararakiyät uka kakyall ukham luntsiriyätpi. Ay, ukat juchararätxay sasaw nax wal liq'isirakiyät. Kunarustix Tatitun arup ullarta ukaxa. Taqpachan juchachas ukat jupanakax jithiqtatäpxiw Tatituta, jan ukasti Jesucristo tuqirakiwa taqini jiwasaxa khuyapt'ayata q'umachata katuqataraki alaxpachan mantañataki. Jesucristo tuqi. Jupapi qhispiyawistu. Ukatpi justificatarakïtan. Kunata? Juchararätan. Jesusaw jiwasaru ukanak pagawayxarakixa. Ukatwa janiw uka jucha jiwasankxarakiti, q'umachatäxaraktan. Juchararaptat, janich juchararapta, jan ukasti justo jaqirakïtan jiwasanakax. Jumanakanjamaki, jumanaka arsuñ munapkaraktix. Justot sasax. Juchanipxayätawa. Jesusasti taqi juchanaka jupaw waq'ipxaruwayxaraki, jupaw crucificat jikxatasiwaraki, taqi juchanakat jiwasar q'umachawaraksta. A veces inas kunan walinak lurtan, pero Jesucristo uk pagawayxi q'ala, ukatpi jiwasaxa jan juchararaxtanti, wawanakasasti. Nax kuntix wawaxanakatak pactoka. Nipi kuns wawaxa pajxita. Uka restaurantens jupanaka mä fideuchins manq'asipxi, ukat naya pactot janiw jupanakax pajxitix. Jall ukhamarakipkaki, pagawaraki jiwasanakatak. Janipi juchanïxtaraktanti, amén. Q'umachatäxaraktanwa. Suma santo tukuyata. Jesusax jutaskasa aka uraqirusti jupax crucificata jikxatasiwayi. Kuntix jiwasax katuqañäkasan, jan waliki ukhupi jupar pasayawaraki. Juchanakas layku, jupaw crucificat jiwawaraki. Uka raturakiwa, uka taqpach juchanax, ukas q'umachataraki. Amén. Jichhürunakansti, walja iglesianakarakiti. Juchararaptan sas parlasipkakiraki. Juchanakapat arrepentisisipkakirakipi. Jiwañampixapxkusti. Ay, kuns lurañaxawa, kuns lurañaxawa sasaxa jiwararipxi, janich ukham jiwapxaraki. Jupanakatsti infiernorup sararakixa. Jesusawa. Tatitun jilap tuqirakiw jiwasanakax q'umachatätan. Jani juchararap sapxaña mamanakax. Juchanipsa jani parlapxañamäkarakiti. Jesusaw taqi juchanakas layku katuqawaraki. Taqpach juchaxanakasti. Wali suma khunur uñtat janq'ur tukuyatarakiw. Juk'amp suma uka khunuts. Aka hermano janq'u kamisanirakipi. Juk'amp suma janq'upi ukat tukutarakix. Juk'amp suma janq'u. Wali suma q'um juchanaksa tukuyawarakstu, amén. Ukatpi Tatit nayraxan yuspagararaktan. Wali suma jakkañatak. Yaqhipanakasti sectapxi saraksa. Jiwasanakax justoptan sas uka tuqitrakpi. Tati tuqi jiwasaxa qhispiyat jikxataswaytan. Ukham qillqatapi Tatitun arupana. Ukham yaqhipanakax, jupanakax juchararapsipkakipi. Jupanakax janiwpi iyawsapkitix Tatitu kuntix p'amp'achawaykistu, q'umachawaykistu ukatpi jupanakax sufrisipkarakix. Ukham mayni juchararakis ukasta, janiw puyrkiti sasisnati. Uka wali sumpi lurawarakit Tatit Jesusax. Juchanakasti cruzan jiwawayir, taqpach juchanakasat jiwasar p'amp'achawaraksta. Jan walpi luraptan jiwasanaka chachanakax. Arsunipxamay taqpachani. Yaqhipanakasti wali sum q'amjamapi igualakïtarakïtanpi. Juk'ampis inas jan walinakaw utjarakchi. Jiwasanakax jucharar uñtatarakïta. Jesusaw crucificasiway, cruza tuqin jiwawayki ukatwa. Taqi juchanakat p'amp'achatätan, uksaru apawayxa. Uka cruza tuqinwa. Entonces, uka juchat, jiwasax castigatañäkasan, uk jupax katuqaway. Ukaxa. Kuntakis. Jiwasanakampi janiw ukax kunas, uka utjañapäkiti. Kunsti jiwasax justokatätanxa, Tatit Jesusax taqpach juchanakas p'amp'achawaraki. Jumanakasti jan amuyaskasa. Janipï jan khitis juchanchaskita, k'aris k'arisipinixaya. Ukatpï ukhamarakiwa. Kunatix Tatit Jesusar Diosax khithani. Ukatwa, aka Tatitun Corderopaxa jucha apiri aka mundun. Wali sumaxaya, Tatit Jesusasti taqpach juchanakas t'aqhisiñasaki, uk jupawa apawayxaraki. Pachpa chiqpacha juchararjamawa, juchararjamawa, juchararapkitanipï, amén. Jichhürunakan ukhamarakiwa, Tatitu, juchararätwa sasa. Janiw yatipkiti suma. Kuna juchanaks jiwasax lurtan ukatsti, jiwasar Tatitu justificat tukuyawaraksta. Inakiraki munasiñap layku. Inakiwa qhispiyasiñ layku tuqi. Jichhasti jumax justotaw saraki jiwasar uñtasirakstu. Nayraqatansti, mä hermanot ch'iyar kamisnirakiw juparasti. Taqpach jumanaka hermanak justotaw sapxaraktama. Taqpachin justo jaqi tukuyatäpxtaw sas. Ukatpï, uka hermanonakaras taqiniruwa. Janipï isix importkarakitix kunsay, kunjam ist'atayamasa, uñaqiriyamsa, jan ukasti Tatitux siwa, taqini. Jiwasanakaru suma k'uma tukuyata. Jesusasti p'amp'achawaystuwa. Juchanchastan wachtat ukatsti, juchararätanti, janipï. Yaqhipanakax jupax juchat p'amp'achañat ukanakpï urapxaraki jupanaka. Nax mayirakiyätpï Tatituru. Perdont'itaya sasaw jachayäta. Ukhamarakiw waljpï kamachayätsnaxa. Nan juchaxaxa p'amp'achatarakini. Ukat kusisirakiyät. Ukatwa Jesusasti ukhamarakiwa. Jani juchararäxta. Na justo santo tukuyatarakïta. Taqinirakiwa juchasanakat p'amp'achatätan inaki munasiñap layku. Tatitun munasiñap layku. Tuqi. Tatit Jesús tuqi. Ukhamaraki akana ullarapxarakiñäniwa. Taqiniw juchanchis. Kamsis. Ukats taqini jucha lurapxatap laykusti Diosampixa janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapampi ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqwa, jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Uka juchanakasats ukasti. Tatit jupaw pagawayaraki. Taqi jiwasaxa q'umachata. Jiwasax juchanchasiraktanpi. Tatitun munasiñap layku. Jiwasa qhispiyaraksta. Jupawa jiwasaru inaki. Tatitun munasiñapat. Jiwasax justur tukuyatarakïtan. Jiwasax justificatarakïtan. Kunatix. Pasarakstu. Mä. Janipï jiwas juchararätan. Tatitun wilap tuqi. Tatitun wilap uñtasa. Tatitu kamsistus. Justutan sixaya. Amén. Jumanakasti. Khitinakas jucharar apt'ampar aluqtapxamcha. Janiw khitis utjkitanicha. Pastoruk supa inach, sum chqanach, sum ist'apxpachata. Jiwasanakasti, janiw juchaniktanti. Janiw juchaniktanti. Wal juchañasiritanpi. Janiwa, jan ukasti. Jesusaw taqi kun uka, kuntix lurkayätan, lurkañäni, ukanakats q'al pagawayxaraki, Tatitun arupan ukham siwa. Masax suma santo tukuyatarakitani. Yaqhipanaka janipi uk yatipkarakitix. Juchararataw situ pastorax sas. Juk'amp juk'ampi jiwasax juchachasiraktan. Juchanakas q'umachawaraksta. Amén. Kunarus iyawsañän jiwasax. Juchararatanpi Jesusasti pagawayiwa taqi juchanakasti. Jani juchararaktan. Amén. Jumanakak pachparakipi. Kuna monjecha uka templo budista ukas jani juchanikiti. Juchararaw jupax, kunarusatix jupax juchanït siski ukatwa. Kunarusatix janiw jiwasaxa juchaniktanti. Kunatix jiwasax t'aqhisiñasaki uk Jesucristowa t'aqhisiwaraki. Khitinakit jumanakanxa, ni maynis juchanipktati. Pastor, kamsiraksi. Wastatxay juchanchasipstxa sas. Janiwa juchararaxtanti. Taqikuna. Tatit Jesusawa, uka juchanaksat q'al maynis janipini jucharar utjkiti. Jani maynikis, jiwasax santo jaqinakarakiti, justo jaqi, q'umachata. Taqpachan. Jiwasanakasti, q'umachatarakïtanwa. Kamsis Tatitun arupana. Tatit Jesucristo tuqirakiw jiwasaxa. Wawa p'amp'achawayi. Tatitu uk khuyapt'ayasta ukatwa jiwasaxa. Inaki katuqtarakïtan. Ukatpi justo tukuyatarakïtan. Hermano, justutaw jumax. Hermana, justataw jumax. Q'umatawa, mä awchusi, mä challasi, igualaraki. Ukham sistu Tatitu. Marakichunnakansti. Yaqhipanaka. Jiwasar siktapxtaw si. Kunas jiwasar siktaw sistux. Kunata. Kunjamata. Kunjamata. Janiw na pachpatäkiti, jan ukasti Jesusaw lurawaysapxañamawa. Taqpachaniwa. Jiwasanak juchanchasiraktan. Kunatix jan waliki. Tatitu. Wiñayataki. Inaki p'amp'achatätan. Jiwasarux justo sawaystuwa. Ukat jiwasanakaxa. Tatitun justificatarakïtan, amén. Kuna jan wals lurkañäni, kuna jan wal lurkäta, ukatsti Tatitux sistu justütaw sasa. Jiwasarux Tatitux sistu justütaw santo, q'uma, q'umarakïtan. Ukpï iyawsañasarakixa. Taqpachanirakiwa. Juchanchaskut jupanakax q'umachatäpxara. Q'umay uñjasiwapxaraki Jesucristoxa. Ukat justo jaq sas tukuyawapxarakstu. Mä jutamay. Mä q'umachatästaxay, jan juchararätwa. Uka janipï iyawskiti Tatit Jesusarux. Diosatix sistu justütaw sas kuna juchararayäm saya, ukat jiwasax justo tukutarakïtan. Jiwasarux justo sastu. Taqinitixa juchanchas ukat apanakax jitiqtapxaraki, jan ukasti Jesucristo tuqirakiwa, inataki, wiñayataki, p'amp'achataraki juchanakasax. Jesucristo tuqi. Ukhamaraki hermanonaka, hermananaka. Aka Misión Buenas Nuevas aka Canaán uka, akham Tatitun arupi qhanañchaskaraktan. Ukatpï yatiqaraktan kunats Tatitu kunjams jiwasaruxa uñch'asistu ukata. Ukat iglesian público sarapki uksar jiskt'apxarakta. Jantu mana kuchararapta. Janipï ukax walïkitix. Juchararapxayatpï, sasarakiw si. Jesusaw jiwawayi, cruza tuqina, uka tupax, uka tuqirakiwa juchanakas p'amp'achawayxa. Jiwasax justo tukuyatarakitan. Jesusasti, kamsisa, jiwasax justotan sixaya. Ukax q'umachatätan sixaya, amén. Ukarakiwa. Pastorux supara. Jupax justotaw sapxistuwa. Kamisarak, janipï sumäkarakitix. Jani ukax waljamäkarakitix. Jesusax jiwasarux sistu justo sas. Tatitu jiwasar justotaw sistu. ¿Entiendipxtati? Kamsis, jiwasax justotaw sas, kuna justorakiya. Ukatpï aka, kunjamti uksañpï munarakixa. Juchanchastanpï, Jesusax kamsawayistusa. Jupax crucificatayiwawaraki juchanakas layku. Jupax janir ukasas tukutäpan sawayxaya. Ukat janipï jupax kunsupa ukamp lurawayi. Uka jucha, aka jaqinakan juchanakapa, uk p'amp'achawayi. Juchanakas layku. Jupax jiwawayi, Tatit Jesusasti. Jupapï santo tukuyawaraksta. Jupanakax janipï wali juchanchasipta. Janipï jumanakax uk amtañpiripkarakstix. Walja juchanaka janipï taqi juch amtaskaraktantix. Señor Jesusti. Jupaw katuqawaraki jiwasanak juchanakas. Ukatwa. Jupan munasiñapat jiwasaxa qhispiyatätan, justo jaqi tukuyata. Uka amayapxamcha wali sumaxaya. Ukhamaraki hermanonaka, jumanakax santüpxtati, jichhürunsti. Ukan yatisa jan uñt'asa jupanakax ukham luraraki. Yatiyapxaraki. Uka iglesianak kuns jupanakax yatichapxi juchararäptaw sapxixaya. Juchararätpï sas. Kunatsa jan juchaniya. Juchanïtxay, ukapï chiqa. Mayapasay, waljapasay. Tatit Jesusa ukanak q'alpa p'amp'achawayxaraki, uk jiwasar perdonawayxarakstupï. Tatitun munasiñap tuqi. Munasiñap layku, wiñaya inaki. Munasiñap layku, khuyapt'ayat jikxatasiwaraktan. Walja iglesianakaraki jichha tiemponxa yatichapxi, juchararäptaw sas. Janipï ukax walïkitix. Walja juchanïkañänisaya, Tatituxti jiwasarux justotaw sistux justotänu. Amén. Inas jan wal luraraktan. Tatitux sistux q'umachawayistu, jiwasax q'umachatarakïtanu. Kunatix jiwasan lup'iwis, kunatix amuyawinakasasa, janipï uk chiqpach. Jumanakax akanksipta, na jan walïpasa. Kunsay jumax lurawayama, jach'äpas, jisk'äpasa. Jesusasti, cruzan jiwki ukxaxa. Taqpach juchanakasarakiwa, q'uma tukuyatawa, uka khunut juk'amp suma tukuyatarakiwa. Ukhamaraki hermanaka, hermanaka, naxa, aka 2000 marat pasxat ukanakpï Jesusax jiwasaru p'amp'achawaya santo. Justo tukuyat, thaytasiwarakstu. Wawaxarusti, uka fidichin alañatakisti. Mä dólar centavo ukhama pipäxapxaraktxa. Jilpachpi churapxarakta. Jilt'aski ukasa. Janiw kunasa problemäkarakiti. Ukhamara jilpi pagawaya. Kunsay lurañäni jichhüru. Wasurus, qharurus lurama, ukanakampachaw q'ala pampachataraki. Tatitu, jilata, perdonawayaraksta. Taqpach juchanaksa tupax t'aqhisiway, jiwasar qhispiyawaysta. Ukhamarak jilanaka. Kunatix Tatitur wal yupaycharakta. Yuspagaraña. Manaka akankasipkarakta, iglesianan ukan. Yaqhipanakax secta usas uñtasipkaraksin. Jiwasax justotanpi. K'ari tukuyañacharakispa. Tatitupi jiwasarux q'umachawayas. Mä jiwasaranti iyawsta. Umatix juchararatstaxa janipi uk iyawsktati Tatituru. Ninakatix juchararap sapki ukanakax infiernorakipï sarapxaraki. Jiwasanakax iyawsañasarakiwa kuntix Jesucristoxa p'amp'achawayki wilapampi, taqpach juchanakas jiwasaru suma q'uma tukt'ayawaraksta ukata. Kamachaspas jiwasa wachtat juchanchasna uka. Tatit Jesusawa q'umachawayxstu. Aywisanakasti inas juchanchasiraksna. Inasan wal luraraksna. Jan ukasti ukanakay turt'aqpi pagawayxarakixa. Tatitux sistu mä justotawa. Ukham sarakstu. Kunatixa Kunatix aka universidad uka kimchanaksan waljanirakipi munapxix tañ. Ukhamarakiw nanakaxa. Janipi siskaraktanti janiw juchachaski sasan, ukax juchararäyätanwa. Juansa crucificatax Jesusax ukampi p'amp'achat uñjasiwayxarakixa. Ukampi jiwasar q'umachawayarakstu taqi juchanakat. Wiñayataki qhispiyawaystu. Wiñayataki. Wiñayataki p'amp'achawaystu. Jakaskasasti inas k'arisipxsta. Jan wal lurapxaraksta. Janipi Tatitux q'umachawaystu. Ukhamarakiwa q'umaytawaystu. Ukhamarakiwa Tatitu yuspagarsmawa. Juchaxasti q'umachatarakiwa. Kipkaraki. Iyawsañasa. Iyawsañasawa. Churunakansa. Walja pastoranaka kuriana. Juchararaw sas yatichapxarak. Jupanaka. Janipi jupanakax yatkarakiti sum Tatitunarup. Q'umachata wiñayataki. Kunti. Nax q'umachata waqatsuwayta, nax justut. Ukham parlañasa jiwasaxa. Tatitutix sistu jiwasarux justo, sistu justo rakiña, katuqaña. Mä wiñayta q'umachatätawa. Nayasti. Jisk'äkayät uka. Escuelar sarkayät. Jan walpi lurarakiyät. Wal juchanchasiyät. Wal axsararayät, kunat jumay jucharatxay infierno saraw sasa, nax wal axsarayät. Kuchina. Jesusti crucificat uksatpi. Taqpach juchanakasat uk kunatix pagañasäkan uk pagawayxarak juparak. Wali kusiskañ musparkañarakiwa. Janipi. Kunjamatsa jiwasax q'umätan uk yuspagarañasarakiwa. Janipi. Perdonataxtan cha kuns lurarañän taqi kuns sasa, janipi ukhama lurañäkarakitixa. Jupaw juchanaksa pampachawayañatak wilapi wartasiwaraki. Wali suma. Jakapxañamaw jumanakax. Kunjams Tatitu irnaqaspa. Wali sumaraki. Mayamp sañ munapxsma jumanakaru, jichhürunakansa. Ay, aka iglesianakansti pastoranakax juchararaw sasapi parlapxaraki. Juchararaw sasankusti. Ukhamanit Jesusas sum kun lurawaypachasti. Jupanaka insultkaspas jall ukhampi aka Tatitun aruparux. Kuntix Tatitux siski, jumax qhispiyatätaw siski ukat, q'umachatätaw, justotaw siski ukat. Ukhamanakax despreciapkasmas jall ukhamarakiw. Jiwasasti q'uma tukuyatarakïtanwa. Jiwasaxa Tatitun Jesucristo q'umachat qhispiy wiñayataki qatasiraktan. Akansti taqidirakiwa. Anqankunkasi. Jumanakax justupxtaw sasa. Iyaw sañasaki jiwasanakan. Tatitutix justotaw sistuxa. Santotaw sistu, santorakïtanpi. Uk iyaw sañasa jiwasaxa. Jiwasarux justo sistuwa, santotaw siwa. Ukat yuspagarañasawa Tatituru. Inas wali, jan wal luraraksna. Kunarsatix. Jiwasasti cruza tuqinpi wiñayataki jariqawayxaraki. Ukatsti taqini jucha luratapanak laykusti Diosampix janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapampixa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Aka seminario yatichaskasasa, uka 30 uksansa tantachasiskasasta. Khitinakatix yatiqañ munapki, Tatitun arup yatichañatakisa. Wali suma yatichirinaka utjarakini, irnaqirinakasa. Waljapi khithañäni, maysanak markanakaru khitharakiñäni. Janipi aka Coreankakarakiniti, jan ukasti yapa sapa markar khithañäni, aka mundo enteropacharu khitharakiñäni. Taqipin ist'apxpan aka Tatitun arupxa, kunatixa, kunjam jiwasar p'amp'achawayki ukanak q'al ist'apxañapawa aka mundo enteropach jaqinaka. Uka Tatitux puri, Tatitux jan wal inas luraraksna, k'arisiraksna. Tatitun arupansti. Ukasti mistuwayxarakiwa. Juk'amp suma sumawa tukuwayxaraksti. Tatitu jiwasampi. Jupapi jiwasampi trabajiraki. Ukhamarak jiwasanakaxa. Bueno, sa 30 uksan. Janipi siläkarakiti. Tatitun phuqhasirakiwa. Jiwasanakasti. Alañ munapxarakipï mä universidad. Ukatsti mä na uñch'it mä jaqi, mä pastor. Jupanakam parlapxarakpï. Uka 30 uka universidad alapxarakta. Ukanwa yatichañ munapxarakta Tatitun arup. Uka ministronak uksan yatichañataki. Tatitur wal yuspagararakta. Walja misioneronakarakiwa khithañäni. Yaqha markanakaru. Yaqha markanakaru khithaskaraktan. Sapa mayni juk'amp juk'amp khithañasarakiwa. Taqpach aka mundo entero ist'añapataki Tatitun arup. Jumanakaw ukhamaraki. Khitinakatix jan iglesianki ukanaka jupanakarusa qhanañcht'apxarakim. Tatit Jesucristopi Jariqawayxi, uk jupanakax yatiyapxañamaraki jupanakaru. Khititi juchararatski. Ukax jumax Tatitur insultkasmas ukhamarakiw. Janiw Jesusax jariqawaykistuta jall ukham si. Tatitun wilaps takichastan jall ukhamarakiw. Jiwasax juchararayätänwa. Jesusawa wawa cruzan ch'akatata, q'umachawarakstu. Jariqawarakstu uka juchanakasata. Ukamti jumanakax iyawsapxtaxa. Jichhax luraw juchxa hasta k'arisirakiw estafaraki. Manq'añäni, umañäni, janiw ukhamäkiti, janiw ukhamäkiti. Juk'amp, juk'amp, sum, sum. May jakawayxarakiti, kunatix jumanakax jan wal lurapkta. Tatitun wilapa. Jumanakasti q'umachatäpxarakta. Wali sum jiwasar jaytawaraksta. Uka chuymaraki. Wali sumarakiwa. Aka tiempon jiwasanaka sumarakipï jiwasan uka iglesiasasti. Q'umachasiñataki yaticharaktanxa. Yaqhipa iglesianakax mayjpï yatichapxaraki, janiw walipkarakiti. Jupanakas sarakiw q'umachasipxam, janipï ukhamäkarakitix. Tatit Jesús jayq'al pagawayxchi jiwasanakar, juchanakats q'umachawayxarakstu. Janiw mä chitak aka mayirx, a ver, ak mar apaqam akir jaytawayarakim, janipï ukhamäkiti, jan ukasti taqpachpï jiwasarux apaqawarakstux. Tatitun arup qhanañchaskasa. Khititix juchan t'aqhisipkix, waljanirakipi ukan t'aqhisiskarakix. Tatitut ukhamaraki wali kusiskaña. Mayakiña Tatitumpi. Kuntix jiwasa lurktan ukat. Ukatpï katuqañäni suma khuyapt'ayasiñ. Uka quimchunaksansti, kuansti lurapxarakta. Uka universidad. Uka universidad tuqirakiwa, aka Tatitun arup qhanañcharakiñäni. Walja misionerakiwa khitarakiñäni aka mundo enteror. Jan utjañapataki, jan khitis jan yatiñapataki, jan ukasti taqpachani yatipxañapataki, jach'at jisk'akama. Kunstixa, kan jikisipti yaqhip jaqinakaxa, jupanakamp uya payarlaskasasti. Jucharatampira Tatitu jariqawaraksta. Isayuway, Tatitu kamsistus, mä justutaw sas. Justificatätana. Uksañpi munaraki, jani juchaniktati. Tatitun wilap tuqi jariqatawañ, max tukuyatarakïtaw suma justo jaqi. Janipï iglesian sakiñapa, jan taqpach iglesiañaraki katuqapxañapa aka Tatitun arunakapampi. Yaqhipanakas iglesiar sarkasasi, juchararäp sasipkakipï. Jupanakax, ukat jiwañataki, ay, juchararätxay, kunjamray wasta sapxaraki. Wali pobrepxaraki jupanakax. Aka misionesasti, Tatitun arup tuqirakiwa, Tatitun ullarask, ullarask arupsti, kunjams Tatitux wilapamp sum hasta jariqawaystu uka. Kunatix Tatitu kamsistus, jiwasax suma q'umachata, p'amp'achatarakiwa, tukuyata, mä justutaw, situ Tatit Jesusax. Aka arusti, wali sumaxay. Wali sumaraki, Tatit nayraxan. Janipï sumäkarakiti. Nayraqatar jumanakax. Kunjamtix Tatitux q'umachawaystu uka. Janipï jumanakax mä kantapkarakïtati, jan ukasti iyawsapxamañaraki, iyawsapxañama jumanakax. Walja himnonakarakiw utji, jiwasax suma wali suma q'umachata, p'amp'achata uñjasiraktana. Tatit wilapampi jiwasax uka tuqirakiwa. Kunatix Tatitun qhispisiñapaki uka tuqirakiwa, nakax purinipxta. Mä. Jani, ukhamax. Nax qhispiyatätcha, ukhamax wachtat lunthatasiskaki, estafaskaki sasa. Tatitu kunjams jiwasan obra. Wali suma. Yuspagara. Khakamakiniwa. Yuspagara.